Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagturpos dagiti nasat nga agadal, at da Julius kan Gemma. Idinto tasaan akaraman ni Leonard, kadagiti nagturpos. Idi nagbakasyon dagiti eskwela, impanda ni Julius iti ospital, ijay Manila. Tapno ipakita da iti doktor, barang addapay namnaman na, makakita. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas, paulwan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. No maisayang ka ti operasyon, ijay tulaang makita no agbaligi wenno saan, nanang. Ay kat, ipaopera tayo nga roden, anak ko. Tapno makita no agbaligi wenno saan. Adapay parikot, nanang. Masapul nga adda mangi donar iti Cornea ti matana. Siya kon ti agidonar, mami. Anya? Wan, mami. Siya kon. Ay na, nagsayaat kan anak ko. Ngam idaw-dawat tayo iti Diyos, nga isulaangan ti mangi pamuspusan iti amin. Burbur tiyaman kanya, nunap napanandag iti kaaruba tayo. Anya ti pakasaknam dita. Saan ka di akay kayat mo no di mo ida makitkita? Saan aday ta saan ko apan nakakita kadakwada? Mas daawak laeng, ta italaeng nga awanda iti medyo na bayag. Awanlat di mo pakaringguran. No makitam dagiti pilay kan bulag, umanay lakat katawaam. Itatawan maringguran ka. Sa anak nga rod amaringguran, mas daawak laeng. Italang amin anabayag, ajak makita ida. Sabalitin into na ram. Ayan ti anak mo. Ne, awan ka de. Napanan na ngay, at damot itay ditoy. Day taket tay kunak. Sabalitin kasirip-siripan. Idinto tadi mo makita ano anya ti aramidan ti anak mo. Amangan no napanmanen kadagit ti barkada na. Sapay kuma, tadamayat amang idunar iti Cornea na. Di kagdanag. No awan. Siya kon Ngam sayang ti matam, no saan nga agbaligi ti operasyon. Ha? Saan nga ta? Ay, kasanungay nga agpaiso. No saan nga agbaligi? Adda nga tamayat amang idonar iti mata ti kabagyan na. No bilang laeng. Kunamot ti doktor, nga adalat ta kanumot na saya at ti panagpuspuso na atao, nanang. Ay, sapay ko mga road, anak ko. Ay, asino ka din jay artista? Anang idonar iti Cornea ti mata na idinatay. Uwan nga agpaiso. Ada nga agpaiso na nga ramid ti kasta, nanang. Sakbay anatay, na ibaga na iti pamilya na nga idonar na ti Cornea ti mata na. Ay, nagtanok ti kababalinday jay nga artista. Adda na iranod iti mata na. Aguray tayo, ananang. Barang adamot ti mangidonar akasta. Sapay ko mga road. Taadan to, anak ko. Aginggat kaano nga aguray tayo. Dayta ti saan tayo nga amo, nanang. Basta, agkararag tayo laan. Adamot maipatpatakder abalay ijay solar ti ina ni Nancy. Nalako da ka din tilute. At dayta ka manen. Ti manen ka uruba ti nakitam. Ay na, damagaklaang matano nalako dan. Wano balay dati may patpatakder. Dalako dan. Anya ka di manen ti mapampanunot mo. Ah. Kita ta nalako da ti luti da. Iso siguro ti inaramat daan na pan nagbalog. Apay abalog pa'y tinaramat mo asarita. Saan ka di amaaramat da ita abalikas, no awan ka es-eskan na tinapanan ti tao? Amok pa'y ngayon no napanda nagbalog, wano anya. Inaramat da siguro tinaglakwan da iti solarda. Duan yaman tinangaramatan da, awan bibiyang tayo dita, takwartada met. Bibya nga kaya, nadamag ko laang mo.
Apay ngamin nga interesado ka mga mo no anya ti aramidan. Wano papananda. Nadamag ko laeng, ngam awan bibiyang ko. Medyo mabayag tayo nga aguray. No kaano nga ada donor. Ay, aganos tayo, kabagis. Awan mauray tayo apagsayaatan, no di tayo makauray. Paino padasan tayo ti agpa-public service iti nagdudo mga istasyon ti radyo, kandaddo mapay, bareng adamayat nga agdonar. Nay, mayat nga agpaiso tinapanunot mo Ibagata kan ni Nansay, tamapan agkid daw iti tulong ti agdudo mga istasyon ti radyo, kan uray telebisyon. Makatulong nga tati kasta nga aramiden tayo, manang. Ay, wenmet siguro. Nadardaras tayo siguro a makabirok iti donor. No kasta ti aramiden tayo. Ay, imbaglakit din ta si magpet kayon. Adda isingasing me nga aramidam. Anya ka diday tananang? Napanunot mi kan ni Antem nga ingka agpa-public service iti radyo. Ken uray pa'y iti telebisyon. Tama nga adda mayat nga agidonar iti korniya. Ne, mayat sa agpaiso day taan, nanang. Dagitay marigrigat nga adami na tayo na iti ospital. Tumulong tayo iti hospital bilda. No, itulong damot ti Cornea ti minatay da. Ay, wan. Kasta tinapanunot ni Antem. Kat, mayat sa nga agpaiso ti insing-asing na. Sige, nanang. Tama panak iti istasyon ti radyo. Mayat sa no itugot mo ni Julius. Pagsawamat. Iso ti agkid daw iti tulong kadag iti addaan, iti nasaya at apanagpuspuso. Sige, nanang. Mapan kami ka ni Julius iti istasyon ti radyo. Naggapuam ka di manan, apay nga itakalaang. Sana kon nga nga basit. Masabol na damagan yun no naggapuak, mami. Ay na anak ko, kastam ka dilatan. Day tagbalbalog tar aramidam. Inton sumangpat ka, nabarbartak ka. Anya, di parikod dita, mami. Sumangsang patakmat. Sumangpat ka ngagpaiso, ngam parikot mat isangpat mo. Natay ko mga parikot ka. Saan mo't asikatin na bartak? Sakmat. Nalipatam ka din, agapu iti day taabisyong. Saan ka nakaturpos? Madanon to na ita turturpos. Kanon tupay, inton lakay kanton. Saan ka kumaapaatiw kadagijay bulag kan pilay nga anak ti karuba? Anya nga nga kat nanalayang damit nga siya. Awata mo. Kasi talaga. Anya? Awatam, analalaing dangam si ka? Wala. Maestra pa iti mami da. Ne, agsabsabat matakiday mo. Anda ka di man ang kasuron mo. Ay, makapasuron kayo. Kuna ngamin ni Leonard, analalaing kano dagiti anak ni Nancy. Maestra pa'y kano ni Nancy nga inada. Anda ka di maditi imbagana. Wano, saan ka di ahusto? Agpada kayo lang agama. Imbes asyak ti kanunungan nyo, dagijay kit din apo or ti kararwa. Ay, kaasi ka mat bakit? No agimula ka iti sakit tinakam, nga awan mat ti umno arason, paspasakitam latabagbagim. Dakal nga rod ti makagapo no apay! Lipata mo tinapalabas, tapno lumag-an ti barukong mo. Mami, awan ka di pa'y ti awag? Awag ti donor ti kayat mo asawan, Julius. Uwan, mami. Ngamin, magagaran akon. Anos la ang anak ko. No ipalubos ti apo nga adda donor, nasayaat. Ngam, no saan pa'y, aguray tayo latta. No saan ko amang nagtibusis yo? Saan ko nga mo no asino ti masabat ko? Anya nga tati itsura yo, mami. Lading itak anak, ngam saan ko ama ibagano anya ti itsura mi. Ngam, no kasano ti pakabuklam, kasta mo ti kabsat mo ani Gemma.
Ket da kayo mat kadalola. Agpapada mo ti pakabuklan nyo. Kasta ka di, mami. Uwan anak, saan mo siguron amalagip ti pakabuklan ti langak? Taubing kapay ngamin, idi mapukaw ti panagkitang. Apay nga ari kapon ti rupak. Kunang ngamin ni mami. Noan niya kano ti pakabuklam. Kasta ak kanumat. Agkakaingas ta ngamin, Julius. Tila ang nagdumaan ta. Kat saan ka ang makakita? Idinto ta pilayak met. Ari kapak man ti sakam. No apay apilay ka. Oh, adda ka di maarikap mo? Ang nagdumaan da? Awan mat. Ngam kasla ababati maysa. Ngam basit laang mat. Wen, basit laeng. Iso ano magnaak? Madlaw. Apay no agpaaramid tayo iti sapatos mo. Anangat nga to. Tapno maipada di tamay sa asakam. Kayat mo asawan. Uray saan nga agpada timukod ti sapatos ko? Nangat nga to ti maysa? Una. Tapno intun magnaka. Patas tun ti panagnam. Anya ti ko nam anak ko. Intayo agpaaramid iti sapatos ni Gemma. High heel Jemaysa, ngam flat Jemaysa. Un mami. Tapno patas tun ti panagnana. No agpantalon iti nagayad. Saan amadlaw? Payat sa agpayso day taan na panunot mo Julius. Nalaing ka talaga. Idi ngamin inarikap ko ti saka na. At atidog ti maysa. Kat no matidog ti maysa, babaan iti na nga to amukod ti sapatos. Di mayatan ti panagnana. O anya, umanugot ka kadi iti imbaga takabsat mo, Gemma? Kasanon no jak ammo nga ipag natin na nga to timukod na sapatos. No mapraktis mo, mayaton. Iparukod taman nga rod, numano apulgada ti inayon da iti may sa amukod ti sapatos mo, anak ko. Medyo atidog, mami. Ngem no mairwamak akas iti imbaga ni Julius. Mayat siguro. Mayat tinapanunot ti kabsat mo. No amumton nga ipag na, saan to na madlaw apilay ka? Wen, mami. Uray nangat nga to timukod ti may sa sapatos ko. Kat inton amumton nga ipag na, agpaaramidak pa iti sabali. Tapno saan amay may sa ti sapatos mo. Naka-high heel to ti may sa asakak. Idin to ta flat ti may sa. Ngam kanayon kan tumat ang nakapantalon. Diyay nagayad. Tapno saan amadlaw. Aliman nga rod, apok. Ipag naman ti sapatos mo, anangat nga to timukod na. O sige, Lola. Buyanda ka magna. Ay mayat nga agpayso. Saan amadlaw nga ada diferensya ti sakam? Malamag na ka, Gemma, tapno mairwam ka. Wen, Lola. Nakapanunot ni Julius iti pamuspusan. Tapno normal, ti panag na ti kabsat na. Nairemedyo ti kasasaan ni Gemma. Sapay ko mamad ta mairemedyo ti panagkita ni Julius. Ay, wen ko mga rod, tapno makakitan. Ay, kaasi adi na makita ti dalan na. Ay, kandi na mo, no kasano ti langa tayo akapamilya na. Wan nga rod, mana. Hello? Sino ka di daytoy? Ha? Uwan, siyak daytoy. Ospital? Sige nga Rod, umayak adagos dita ospital. Urayan dak. Bye. Ay, anak ko, ngay, apay nga agdardaras ka. Asino ti imawa? Nanang, ada ka nun donor ti Cornea.
Ha, Agrobata ko nanang, tamapanak iji ospital. Anya pay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.